Madame, Monsieur, bonsoir. Ravi de vous retrouver pour le flash d'information. La présidence du Faso améliore les services de santé des forces combattantes. Le Premier ministre Jean-Emmanuel Ouedraogo a remis ce matin quatre hôpitaux mobiles au ministère de la Guerre et de la Défense patriotique. Chaque hôpital dispose de groupes électrogènes, d'un autoclave de stérilisation de 150 litres, de 4 tentes d'hospitalisation et de 10 lits, entre autres. Et un don du président du Faso remis par le chef du gouvernement dans le cadre de l'initiative présidentielle pour la santé. Avec ces quatre hôpitaux mobiles, le chef de l'État entend réduire les délais d'intervention et accroître les chances de survie des blessés des forces combattantes et ainsi améliorer la réponse médicale en situation d'urgence en rapprochant les soins des zones d'opération. Restons toujours à la présidence pour parler cette fois-ci de l'immersion patriotique. La deuxième cohorte des cadres de la présidence est depuis hier en immersion militaire lancée au monument des héros nationaux. Ils sont une soixantaine de hauts serviteurs du peuple qui vont durant 21 jours prendre connaissance du quotidien du milieu des casernes. Une immersion qui entend transformer le regard, renforcer l'esprit d'équipe et l'engagement dans la défense de la patrie de cette deuxième promotion des volontaires pour la défense de la patrie VDP de la présidence du Faso et de ses structures rattachées. Après la décision en Conseil des ministres qui fixe désormais une acquisition d'autorisation à ceux qui désirent étudier à l'extérieur, le ministère de l'Enseignement supérieur était en conférence de presse ce matin pour des détails. Les autorités scolaires rassurent que cette demande d'autorisation préalable demandée à tout étudiant ne vise pas à entraver la mobilité des étudiants, mais à mieux les accompagner pour faciliter leur insertion professionnelle à leur retour. Le ministère de l'Enseignement supérieur explique que le délai de délivrance des autorisations sera de 72 heures à compter du dépôt du dossier complet. Une plateforme numérique sera également créée à cet effet pour le dépôt des demandes, où la procédure sera entièrement gratuite. Et c'est tout pour ce flash d'information en version française. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré. Savane Media gyataba ne woto wakate tɩ wakat leb n pʋɩ n kõdo tɩ d na n dɩkd zamaana kiba koɛɛsa wotone ne moore n taas yãmba. D na n wilga yãmb tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b rɩka kũun woto ne zembala n na n kõ Burkina Faso ministr dãmbã taoor soaba premier ministre Jean Emmanuel Ouedraogo tɩ b rɩk n taase sã n ne ministr ning sẽn get zabr yell wotone yaa rũndã daara la tʋʋmdã sẽn tʋm wotone la d sã n na n mag n bale tɩ d ning b sẽn dɩk n kõ tɩ yaa laafɩ toeer wotone na mikame tɩ yaa laafɩ wa logto yiisẽ yaa logto yi gilsdsi yaa wa mobil sẽn kell n yaa laafɩ logto yir bal nana nana woto n na yel n sõnge sã n yaa ne sodasa laafɩ wa gesg wɛɛngẽ kɩtame tɩ zĩ-kãngã ministr ning sẽn get zabrã yelle b na n deega kũun-kãngã wotone kũun ning me b sẽn dɩk n kõ woto yaa logto yi sẽn na n maan bãmb b naase yaa logto yi gilsdsi d sã n na n leb n ges zĩig pʋgẽ na mikame tɩ yaa lirame sõore gad sõor na maan bãmb pi wotone n be logto yi kãensã pʋsẽ la b leb n wa ne na kẽnda buud toor-toore nasaar dãmb sẽn boond tɩ groupe électrogène na wa kʋʋra wa sã n ning kup wotone bɩ yãmb be widg masin kãngã wotone n na yel n kẽng ne tʋʋmdã taoore ad yã wã fãa gill kɛpɛ yaa sẽn na yel n wa tõoge n yolse sã n yaa ne sodaasã laafɩ wa gesg wotone ad zĩ-kãngã n kɩt tɩ b na n wilg woto tɩ na kẽnerã sẽn dɩk wotone wã ad yaa sẽn tũ ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn da tar yãab ninga n na yel n tõog n sõng sodaasã b laafɩ gesg wɛɛngẽ la raabã sẽn tõog n paam pidsg wotone wã. Sãn-biisã d na n talla taab n kẽng taoor n tũ wilg tɩ na mikame tɩ kõm meng wotone n tõog n yãab ba yirã me b kẽng taoor wotone wã ad yaa rasem 11 mbr wotone yaa la président du Faso rata yeele. Tɩ tẽngã nin-gĩin woto sẽn lagem taab wotone n na n sake kos-kãngã kɩtame tɩ b tog n yãlsame nin-gĩinã naanda taoor woto n na n tʋs tʋʋmdã beene. Rẽnd zĩ-kãngã woto y na mikame tɩ yaa neb sõor na maane bãmb pisoob wotone n na n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ n tõog n de ba yir-nonglmã wotone. Tẽegre yaa noorã yiib soab la wotone sã n yaa ne tẽn-tʋmdbã n kõ na-zakã sẽn yik n soglb mens wotone n na n kẽ sã n yaa ne VDP-mda tʋʋm woto. Ad yã fãa gill ka pe bãng ning b sẽn na n denga yaa sẽn na tõog n wilg tẽng-bit-rɩlem, yaa sẽn na tõog n maan boole ned fãa gill ka pe t'a tõog n kẽesa toogo n na yɩl n tɩ ba yirã a tõog n meng kẽng taoore. Yaa Burkina Faso tẽngã taoor soaba sẽn da tar yãab yĩnga la nin-kãensã rãmba sẽn maan woto wã. M sãn-biisi, d na n tʋg n basa d kibarã wĩneg yãmba tɩ na mikame tɩ kibar la minsd dãmbã sẽn da maan b tigsga b yiis n wilgi tɩ sẽn sɩng ne masã wotone. Yãmb sã n wa paame baka logr poorẽ dat n kẽng zãma zẽng n tʋg n biisi bãngrã wa université wɛɛngẽ, y segdame n paame kaset sɛb sẽn tũud ne ministɛr ning sẽn gete karen-bi-bɛda yelle. Yaa rẽ n kɩt tɩ zĩ-kãngã wotone rũndã daara b zĩnga sã n ne tigs kãsengã yel-kãngã yĩng wotone n na yɩl n degs na kẽnda wotone n wilge sã n ne karen-biisã tɩ b tõog n wʋm yɛl yẽn n vẽenem sẽn yaa to-to. Yaa zĩ-kãngã wa n tʋ kɩ tɩ b wilg tɩ noorã sẽn dɩk woto pa sẽn dat n gɩd karen-biisã tɩ b ra kẽng zãma n zẽng tɩ kareme la yaa sẽn na yɩl n tõog n kogl karen-biisã yõor woto, yaa sẽn na yɩl n tõog n kogl karen-biisã bãng ning b sẽn na n tɩ tʋme n na n tʋ kareme n lebg n wa Burkina Faso kaan wã, b tõog n lebg n wa tɩ yaa sẽn na n me tẽngã, b tõog n lebg n wa ne tɩ yaa sẽn na n tõoge n na n ne bãng min n buud toor-toore tɩ tõog n me ba yirã. Ad yaa zĩ-kãngã kɩt tɩ ministɛr ning sẽn get collège karen-bi-bɛda yelle b na n zẽk moon koɛɛgã wilg woto tɩ sẽn sɩng ne mam masã ad rasmã tãab toor zal woto la b tol n kõ tɩ na n dɩk wotone n wa tõog n degl sɛba tɩ yãmb sɛba sãn pidame tɩ rat n kose n kẽng zãma zẽng n tʋg n karema. B leb n wilgame me tɩ nus-tʋʋm tɩ paala zamaana d sẽn be wotone wã, b leb n paka sor me tɩ tõe n kẽ beene n wẽ faag-faaga n paam n gʋls menga n sake ministɛr sẽn dat na kẽnd ninga la b wilgame tɩ sã n na n kẽ réseaux sociaux wã wotone nus-tʋʋm tɩ paala pʋgẽ n tõog n sak ministɛrã boola ad zĩ-kãngã na n yɩ zaalem. M sãn-biisi, m na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo tɩ wãnda la tõnd kiba koɛɛsã ne moord sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ d na n leb n paama taaba ne kiba ya taaba.